Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Nyob li hnub no kuv ho yuav coj nej los mus saib hluas nkauj los mus lob loj vag na. Yog li ntawd qhov nej tab tom pom ntawm no yog lawv tseem tab tom tuaj lob loj vag. Thiab tsis tas li ntawd kuv yuav coj nej mus saib lawv lob loj vag thiab coj nej mus nrog lawv tham me ntsis. Yog li ntawd cov phooj ywg sawv daws nej sib cog nrog kuv thiab kuv yuav coj nej mus saib lawv lob loj vag nyob rau hnub no na. Tseem tab tom lob loj vag rau ntawm no, zaum rau ntawm lub kaus qhov nej pom ntawm tus me nyuam ab no sab pem lawm na, kuv coj nej los mus saib na. Tab laj mas yog plaub xees, tab sis mas kuv neeg nrad ces yog peb xees yim xwb. Neeg nram Nyab Kaim peb xees yim, kuj kom yog peb ces kom nws lub ua peb xees peb, peb xees nkaum tej, peb xees tsib. Kuv thaij qhov koob ntshai no tuaj thaij ze. Thaij koob nqua npai. Nyob li no tsis muaj loj vag li. Muaj ntau ntau ho. Koj lob loj vag na? Koj lob coj mus ua li cas noj? Nws lob hais tias coj pem ua dab tsi, yog ua tsi, coj ua nyas, ua nyas los ua xu phav na? Ua nyas thiab. Los ua xu phav ces peb lob ntau yam tab sis mas nws coj pem ua nyas. Sawv me ntsis seb hnub no xav pom koj dua thiab. Koj nkaum dhau lawm thiab na hnub no na. Saib na, hluas nkauj tuaj lob loj vag na hnub no na. Tus niam tais no nyob rau peb hnub tas los no kuv twb tau thaij ib zaug rau peb saib lossis peb pom lawm nyob rau lub sij hawm thaum tuaj hlais nplej na kuv twb tau thaij ib zaug rau peb saib nrog nws tham thiab nug nws tus xov tooj lawm. Yog li ntawd hnub no kuv coj peb los mus saib nws ho tuaj lob loj vag lossis tuaj nrhwb khoom noj na. Cov zaub ntawm nej, nej hu li cas tais? Loj vag los? Nej cog los los yog tias tuaj raws thab mab xaj xwb cov no na? Cov no tuaj raws thab mab xaj mas twb yog nej liaj. Raws thab mab xaj xwb los? Koj mus ua noj puas qab thiab os? Ua tsis mus ua noj mas yeej qab xwb. Los ua li cas noj thiaj qab tshaj plaws? Kuv mas kuv noj mas kuv yeej ua xu phav tab sis mas tus niam hlob hais tias coj mus ua nyas na tseem qab tshaj thiab no, tsis tau noj thiab no sim. Ces thiab no sim ua nyas mas tsis tau noj ib zaug dua li thiab ne, zaub toj siab zaub thab mab xaj no ua nyas tsis tau noj dua li na. Kawg noj mas yog muab zaub cog ua xwb yom. Koj xwb mas nqhis koj tsis txog qhov zos no tsis ntxeev. Niam hlob koj coj cov niam tais tuaj lob lub vag los? Tau npaum li koj puas tau txaus noj thiab os? Los nej coj mus ua li cas noj? Nyam xa las. Es ua xyaw xa las los? Los ces siv dab tsi coj los mus ua xyaw thiab yog thaum lub sij hawm yus ua noj na? Peb cia li ua, li hau qe rau ces tsuav ib co nqaij npua tam tab rau ces kib kib ces tuav, muab cov nkaub qe coj los tuav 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 ces cia li tsau me me dej rau ces ib ntsis tso tis los pob xeeb thiab tso me me mab nau rau ces cia li do ces noj xwb. Ua ces cov no tsis laib tsuav tsis laib ua cas li los? Cov no muab nws hlais kom nws tu me ntsis xwb. Pom qab thiab noj li ntawd na. Es nws kuj tsis qab npaum lawv cov, lawv ua los tab laj tab sis kuj kuj tsis muaj khe mis ib yam li cov tod thiab yom. Tsis muaj khe mis li ntawd, noj tau tha mab xaj. Peb na, zaub toj siab na, lauj vag na cov nej pom na, kuj yog tau ntau kawg kiag nkaus hauv no li lawm thiab. Nyob zoo tais nim. Hnub no koj tuaj dab tsi ntawm no? Pom koj lob lob ntawm koj yog koj lob dab tsi? Lauj vag los? Yuav coj mus muag los yog coj mus ua noj los yog coj mus dab tsi? Coj mus noj yom. Nej pes tsawg leej tuaj nyob rau hnub no? Ob peb leeg los? Ces nej lob coj mus ua li cas noj thaum nej coj mus txog lawm? Kuv twb tsis paub, paub tias coj mus hau noj tab sis mas niam hlob lawv thiaj paub. Los, ces coj pais niam hlob lawv mam li qhia ua noj los? Ua li mas kav tsij xyaum thaum niam hlob lawv qhia qhia no thiab ob hnub mus ua nyab thiaj li ho tsis nyuaj nyuaj rau yus lub neej thiab. Puas muaj ntau thiab? Muaj dog dig thiab yom. Ces nyob rau hauv cov hav liaj no cia li tuaj lob raws tej ntswg liaj li qhov nej lob lob no xwb los? Ntawd mas kav tsij lob thiab, kav tsij lob kom ho txhob fab liaj thiab. Yim hli ntau yom. Tom qab no ne koj ho mus nyob tau tsawg hli los yog tsawg xyoo tim? Cuaj hli ntau xwb thiab yom. Ua cas mus nyob tim thiab nyob tim no qhov twg xis nyob dua, nyob rau Thaib thiab nyob rau Nplog no qhov twg xis nyob dua? Xis nyob dua yom. Qhov mus nyob tid tsis xis nyob yog li cas? Yog tias yus tsis paub lawv tej lus thiab lawv hais lus Hmoob los lawv pheej hais txawv txawv. Hais ib qho lus Thaib nrog ib qho lus Hmoob ces yus tsis paub thiab. Nws muab hais sib txuam ib yam li Hmoob Nplog no hais lus Nplog txuam yom. Thiab lawv cov Hmoob tid mas nws hais lus Thaib ntau. Li ntawd ces yus mus tshiab yus tsis tau paub thiab yus tsis tau swm lawv ces yus thiaj tsis xav nyob thiab yom. Kav liam mas rov qab los nyob rau teb chaws no los zoo mas. Yus tseem hluas hluas thiab yus mus tid los twb tsis yog yus mus ua yus lub neej, yus mus saib niam laus lawv nrog lawv nyob xwb ces rov qab los nyob teb chaws no xis nyob dua thiab muaj phooj muaj ywg coob dua thiab kav tsij rov qab los nyob teb chaws no yog ib qho zoo. Puas muaj thiab tais laj? Tais laj, hnub no koj teem nab haib luaj li, tig ntawm no ib thib saib. Koj thaij duab? Teej Nab thaij duab los? Es koj tuaj thaij duab ntawm liaj no los yog koj thaij tim tsev? Ces thaij duab tas ces tuaj lob laj vag yom? Thaij xa rau tus hlub saib los yog xa rau phooj ywg los yog leej twg saib? Nrhiav tus hlub yom. Yog li ntawd leej twg tsis tau muaj no ho nrhiav nrhiav kom tau peb tus muam lossis tus niam tais no thiab na, tus no yog peb tus niam tais na, tsis tau muaj tus hlub na. Tseem tab tom nrhiav tus hlub no thiab. Koj twb nrhiav tam sim no mus txog 30 tsam laib coob coob ne. Los, xav tias yuav tsum muaj xwb tus nyiam na. Kav tsij npaj thiab mas, ntuj no los txog zuj zus lawm, tus hlub los kav tsij nrhiav npaj cia thiab. Ib tsam txog caij ntuj no los yus ho ntsia ntsia lawv muaj tus hlub xwb yus ho tu tu siab poob kua muag thiab. Li ntawd ces kav tsij nrhiav mas, kav tsij nrhiav ib tsam ho tsis muaj yam peb cov no thiab ces ho tu tu siab thiab na. Hais kiag yam li kuv twb ho tsis muaj thiab ces ntuj no los txog los xyov yuav cas laj nyob dhau ntuj no thiab los. Ntshe kawg ob peb daim pam sib tshooj ua tus hlub vov yum xwb los. Kuam ntiv tes los? Pog av ces xuas riam kuam thiab. Ua li ntawd kav tsij lob laj vag. Tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv coj peb los mus saib cov niam tais lawv lob laj vag. Hnub no kuj yog yuav tsaus ntuj li no lawm thiab ces kuv coj nej los mus saib xaus li no xwb na. Nyob rau lwm niaj lwm zaus lossis yog lwm lwm thib kuv mam li ho rov qab coj nej los mus saib lawv lob laj vag lossis yog ua hauj lwm lwm yam txuas ntxiv na. Cov niam tais no yeej yog tib co